ist zart. Die sind krass. Das hab ich ja mal nie gesehen. Dann kleine Junge zuerst. Yeah, because there's water in the ground. Yeah. Yeah, look at that. Jetzt können Sie gleich einen anderen Fall mitmachen. Look, have water. They have fun. But that he is small. He is. What is that? This is amazing.